ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين، وبعد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله، وأستفتح بالذي هو خير. Уггар хьалха сайга а, юха шуьга а весет до ас АллахӀ Делах кхера аьлла, АллахӀан муьтӀахь хила аьлла. АллахӀ Дела Шена муьтӀахь болчаьрца ву, АллахӀ Дала царах дойла вай. Къамелах гӀолинарг вайна ма-хаъара Делан къамел ду, Делан дашца дӀадолор ду вай, я вай къамел. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ХӀай ийман диллина нах, муъмин нахе массаьрге кхайкхам беш, вай кхоьллина къобалшкъош волуш волу Дала, اتقوا الله, Делах кхоьруш хила. Дика дош, нийса дош, бакъ дош олуш хила. Шу иштта хилахь, يصلح لكم أعمالكم. АллахӀ Дала Ӏамал тойийр ю шу, дикачу Ӏамал тӀехь аьтто бийр бу шу. ويغفر لكم ذنوبكم, къиношшан гечдийр ду шуна. ومن يطع الله ورسوله, АллахӀ Далла, Делан Элчана, صلى الله عليه وسلم, муьтӀахь хилларг, فقد فاز فوزا عظيما, цо шена боккха толам баьккхина шуна, АллахӀ Дала и толам баьккхинчеран дойла вай дуьненахь, эхартахь, иншааллахӀ. Вайна цхьацца керла моданаш юкъа йовла, кегийчу нахана юкъахь къаьстина. Цамгарш ю уьш вай гона юкъахь йолуш йолу. И цамгаршаха цхьа Ӏелам нахана лера, хӀара кафир вуй, хӀара ваций бохуш, нахана хьукмаш дарий. Иштта и цамгаршах ю хьуна рузбане ца лелар. Цхьаболу нах рузбане ца лела, шайн ийман гӀийла долуш ца лелаш берш хуьлу, и Ӏосалла сов яьлла, шен циге баха эхь хете ца лелаш берш хуьлу. ХӀан-хӀа, суна тӀехь дац иза, со лелар вац цигахь, вахар нийса дац бохуш ца лелаш берш хуьлу. Цигахь хьалха болчарна тӀаьхьахӀотта ца лууш ца лелаш берш хуьлу. Цхьаллиг вара цхьаъ а, шарӀо къобалдеш хьал дац иза. Уггар хьалха вайна хаа дезарг, АллахӀ Дала, سبحانه وتعالى, массо а бусулба нахе, Дела цхьаъ веш волу муъмин нахе кхайкхам беш боху: يا أيها الذين آمنوا. АллахӀ Дала: يا أيها الذين آمنوا, боху Цо вайга. ХӀай ийман диллина нах, ай, нагахь санна вай Делах тешаш долуш, вай муъмин ду вайга бохуш, вай бохуш далахь, и вайга кхайкхам беш верг вай кхоьллина кхобуш-кхиош волуш волу АллахӀ Дела ву, سبحانه وتعالى. Вайна ийман хилар вайна тоьшалла деш кхойкхуш ву вайга иза. Цундела Ибн МасӀудас, رضي الله عنه, يا أيها الذين آمنوا аьлла кхайкхам хезча, лерг дилле ладогӀа аьлла. ХӀунда аьлча цунна тӀаьххье Дала вайга бохург, вайга цхьа Ӏамал деш ву иза хӀара де аьлла, и дича вайна дика хир долуш, я вайна цхьа хӀума доьхкуш ву иза ма де аьлла, и Ӏаддитахь вайна дика хир долуш. ХӀунда аьлча вайна маслахьате дерг бай, вайна гӀоле дерг бай, вай дуьненахь, эхартахь ирсе дийр дерг бай, АллахӀ Дала, Делан Элчано вайга, صلى الله عليه وسلم, аьлла дац. ХӀокху аятехь: يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة. Сурат ЖумӀа, шен жумӀат рузбан аьлла цӀе йолуш сурат ду, ал-ЖумӀа аьлла, рузбан де ду иза. Цуьнан цӀарца сурат ду иза Къуръан чохь, и сурат чохь АллахӀ Дала «إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة», иза пӀераскан денахь рузбане кхойкхуш шайна хезча, кхайкхича боху цо, хозийла, ца хозийла иза. «فاسعوا إلى ذكر الله». АллахӀ Дела хьахаворе сиха лой гӀолушне боху. «وذروا البيع», йохк-эцар Ӏаддите. «وذروا البيع», хӀунда аьлла боху цхьаболу Ӏеламнаха. Ал-байъ аьлча цигахь йохкар, эцар ша дерриге юкъадогӀуш долушшехь, делахь а, Ӏарбий маттахь байъ бохург йохкарна бен олуш дац. ХӀунда аьлча юхкуш волуш волу стаг даимана хӀокху дуьненан пайда цуьнан тӀебогӀуш бу. И дуьненахь хьайна хуьлуш болуш болу пайда Ӏадбите, хьайна кхин гӀоле болуш болу пайдане гӀо боху цо Дела хьахаворе. «ذلكم خير لكم», и гӀоле ду шуна боху, «إن كنتم تعلمون», шуна хаахь. «إلى ذكر الله» аьлла хӀокхахь, хӀокху вай рузбан денахь доьшуш долуш долу хутба, хӀокху рузбан денахь деш долуш долу ламаз, хӀокху рузбан денахь беш болуш болу хьехам, вайна юкъара хӀумаш хьехош кхузахь далахь, наггахь дуьненан хӀума хьехо дезаш хилахь, делахь коьрта Ӏалашо Дела вовзийтарий, Делан Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннат довзийтарий. Коьрта Ӏалашо хӀокху рузбанна АллахӀ Делан ахькамаш, шариӀо вайна тӀедехкина долуш долу декхарш, шарӀо вайга де бохург, ма де бохург довзийтар коьрта Ӏалашо ю. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من اغتسل واغتسل، ومن بكر وابتكر، ومشى ولم يركب، ودنا من الإمام، كان له بكل خطوة أجر سنة صيامها وقيامها». «من اغتسل واغتسل» бохучун дуккха Ӏеламнеха цу хьокъехь аьлла дешнаш ду, вай уьш хьехор дац. Делахь кхузахь коьртаниг вайн лууш дерг шен цӀано йина, лийча а лийчина, суннат кхочушдина, сунна муаккада ду иза денахь лийчар, сунна муаккада хилча хьо Далла герга вуьгуш долуш долу Ӏибадат ду иза, хьуна ахь дича ял йолуш, дика долуш хӀума а ду иза. Амма хьо ца лийчинера аьлла, хьуна къа дац иза, хьарам дац иза. Делахь хьо лийча хьуна, хьо Далла герга вуьгур долуш, ял хир йолуш хӀума долу дела, лийча а лийчина, хьайн дегӀ цӀано йина, сихи хьалхе, тӀаьхьа а ца вогӀуш, цхьаверг хӀокху рузбане ламаз чекхдолучу хенахь бен ца вогӀу, цхьаверг хутба чекхдолучу хенахь бен ца вогӀу, хӀан-хӀа, хьалхара ракаӀате кхиъчхьана кхачам бу суна олий, рузба хилла со олий, иштта ца вогӀуш верг ву, делахь рузбане вогӀуш волуш волу бусулба стаг хӀокху рузбанехь кхачам болуш шена пайда хьаэца ван везаш ву. Ламазца деггий, хутбанца деггий, иштта хӀара рузба, хӀора бусулбанех кӀирнахь цӀа хуьлуш долуш долу Ӏийд ду хӀара, бусулбанах вовшах а кхетта, бусулбанах вовше салам луш, вовше бовзаррий, безаррий, шайн вовше долуш долу хьашт деггий, вай вовше довзар, и хьашт дийцар ду-кх хӀокху бусулба динехь, вай юкъаметтиган шорта пайда болуш хӀума ду-кх хӀара. Иштта и пайда эца ван везаш ву иза. Кхуно хир дара сан иза аьлла ван везаш вац иза. «ومشى ولم يركب» боху, гӀаш веи-кх иза, цхьана хӀуманна тӀе хиъна а воцуш, тӀе хӀуманна, машенахь веача, я говранахь веача, я эмкал тӀехь веача, ца мега бохург дац вай иза. Делахь а, гӀаш ван а веана, хьалхе ван а веана, имаман мелла герга хила гӀерташ, и хьалхара могӀане и ван гӀертахь а, цуьнан хӀун хир ду боху, цуьнан хуьлуш йолу ял хӀун ю? ХӀора цо боккхуш болуш болу когана шарахь марханаш кхобуш, шарахь ламазаш дина санна ял хир ю цуьнан аьлла, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуккхачу Ӏеламнаха сахьихь ду аьлла долуш долу хьадис ду хӀара. И хьалхара могӀа хьан хи вай, цу хьокъехь Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «لو يعلم الناس», боху, «ما في النداء», молла кхайкхарехь йолуш йолу ял шайна хаахьара, «والصف الأول», хьалхара могӀехь йолуш йолу ял шайна хаахьара, «ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا عليه لاستهموا عليه». Ай, я и могӀанехь хилархьама, я молла кхайкхархьама, кхаж тесчий бай, шаьш цига кхочур доций хиъча, и кхаж тесса, цига кхача гӀертар бара уьш, ولو يعلمون ما في التهجير لاستبقوا إليه». Ат-тахӀджир кхузахь лууш дерг хьалхе рузбане вар ду, и цуьнан ял шайна хаахьара, иза тӀехь сихалур ма бара уьш боху. «ولو يعلمون ما في العتمة والصبح لأتوهما ولو حبوا». متفق عليه, Бухари, Муслими хьадис ду хӀара. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «خير يوم طلعت عليه الشمس يوم الجمعة». Шена тӀе малх хьаьжча уггар АллахӀ Дала кхоьллина долуш долу хӀокху деношах, хӀокху шар чохь долуш долу массо а денах уггар гӀоли долуш долу де, шена тӀе малх хьаьжна долуш долу, хӀара рузбан де ду шуна боху Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «فيه خلق آدم», иза рузбан денахь, иза пӀераскан денахь кхоьллина ву хьуна Адам. «وفيه أدخل الجنة», ялсамане чу вахар цу денахь хилла хьуна Адаме. «وفيه أخرج منها», цу денахь аравалар хилла. «ولا تقوم الساعة إلا في يوم الجمعة». Къемат де вайна йовмул-жумӀа, пӀераскан денахь бен хӀуттур долуш дац шуна боху. Муслимс дийцина ду хӀара шен сахьихь чохь. Сахьихь долуш долу хьадис ду иза. Цундела хӀара рузба дича, рузба дита цхьаллиг вара цхьа бакъо йолуш вац цхьа а бусулба стаг, нагахь санна ша зуда яцахь, зудчун тӀехь дац иза. Я нагахь санна ша некъа ваьлла вахана вацахь, я кхузий вацалуш могуш воцуша, я шарӀо цунна елла йолуш йолу цхьа бехказло, иза бехказлонца и висахь хьамма, шарӀо и бехказло къобалйийр ю. Амма и бехказло я йоцуш, шен кхуза ван йиш йолуш, цхьацца шен бахьанаш кара а дина, тӀехӀоьттина долуш долу хьоле хьаьжжина, я вай ма-дийцина йолуш йолу и политический ситуаци йолуш йолу цхьаллиг вара цхьаъ бакъо йолуш хӀума дац, и цхьа а агӀо бакъо яц, бусулба стаг рузбане ца вогӀуш Ӏа. Нагахь санна цо и ю бахахь, цо далил дало дезар ду, амма долуш долу далилаша, цуьнан и цхьа а бакъо ца хилар далилаша шорта ду, уггар хьалха вай аьлла долу аят ду-кх. Цхьа а бехкам боцуш, иштта хилчий, вуьшта хилчий, и далахь, важа далахь ца бохуша, рузбан молла ма кхайкхина, рузбане гӀой шайн ламаз де аьлла-кх, цу хьо бусалба валахь аьлла-кх Элчано Дала Къуръан чохь, субхьанаху ва таӀала. Цундела и рузба дитинчун кхерам тосуш Делан Элчано боху: «من ترك ثلاث جمع», кхузза рузба дити-кх цо, «طبع الله على قلبه», АллахӀ Дала деган тӀе мугӀар тохур ду цуьнан боху. АллахӀ Дала деган тӀе мугӀар тоьхча, иза Дела цхьаъ варан нур гур дац цуьнан. Иза Делан нийсонан серло йогӀур яц цуьнан даг чу. Цундела Дала Къуръан чохь: «أفرأيت من اتخذ إلهه هواه وأضله الله على علم وختم على سمعه وقلبه وجعل على بصره غشاوة». وختم, шен дегӀан лаамах шен Дела винчеран хьал дуьйцуша, церан деган тӀе мугӀар тоьхна, церан хазачу долу лерга тӀе мугӀар тоьхна, бӀаьргаш дуьхьалахь пардо йича, «فمن يهديه من بعد الله», АллахӀ Дела нийсо йитина, кхин хӀун нийсо еза царна? АллахӀ Дела воцург мила ву царна нийсо дӀагайта, иза нийсонна тӀехь уьш церан аьтто бан? «أفلا تذكرون», аша само ца йо, боху АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала. Кхераме хӀума ду иза шен дег тӀе мугӀар тохар. Цо пайда оьцур бац АллахӀ Дала бохучунах, цо пайда оьцур бац Делан Элчано бохучунах шен мугӀар тоьхначул тӀаьхьа. Амма и мугӀар тухуш ду цуьнан боху цо кхузза рузба дитахь. «لينتهين أقوام عن ودعهم الجمعات», боху АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И цхьа къам аьлла Делан Элчано, и рузба дитар Ӏаддуьтур ма ду цара. Ай, рузбане лелар бу уьш, ца лелаш Ӏийр бац уьш. Цара и Ӏад ца дитахь, и Делан амар кхочуш ца дар цара Ӏад ца диттахь, хӀун хир ду царна? «أو ليختمن الله على قلوبهم». И Дала церан дегнаш чу мугӀар тухур ма ду, «ثم ليكونن من الغافلين». Ал-гӀафил закир бохучунна дуьхьал верг ву-кх иза. Закир Дела хьахош, Дела дагахь верг, Дала бохург деш ву, гӀафил Дела вицвинарг ву. Царах хир ву иза боху Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и рузбане ца лелахь. «من ترك الجمعة ثلاث مرات», боху Ибн Ӏаббас, радияллаху Ӏанху, «متواليات», тӀаьхье-хьалхе цо кхузза рузба дитахь, «فقد نبذ الإسلام وراء ظهره». Шен бусулба дин шен букъа тӀехьа кхоьссина-кх цо боху. АллахӀ Дала лардойла вай. Цундела тахана хӀокху рузбанехь бац и вайна оьшуш болуш болу нах. Делахьара къамел царна дӀахезар ду, иншааллахӀ. Уьш рузбане лелаш боцучеран хьокъехь дуьйцуш ду вай хӀара, делахь вайна хӀокху рузбане лелаш долуш долу боккха пайда болуш къамел ду хӀара, вай я жима само йичхьана. АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, Ша бохург деш, ма де бохург Ӏаддуьтуш, и рузба кхочуш ма-дан деззара кхочушдечарах а, хӀокху рузбанах эца ма-беззара пайда хьаоьцуш бечарах дойла вай. والحمد لله رب العالمين.